Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan keuvni uqmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqnyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Online paw jawr nae ghaq caw bif luf-eu hawr-eu Miqyaer-euq dawqkawq narhaq geufluf-eu gaq-euq aqyuif nyir guiqlanq sharcaw naeqluf-eu gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur, nuisar of luf-ur. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq naqduq-anr ya urler-eu tsawrhaq hawr-eu maqya urler-eu tsawrhaq garkawv mae. Arlawq, tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 4 yawzaq 5-anr nae 10 yawkaq-anr anr-eu garkawv-anr tiqghaq lof-aer guir nae dzawgeuf ma. Yawzaq 5-anr bae ngar gui ma. Aqyawfmaf ngaq-euq naqduq-anr tiqjawr-iq maqya urler-a laer, Jarlif tiqcanr anr-eu mae laer boftaq mae. Sanqpaq Miqyaer dawq-eu dawq ngaeqtaq mae. Aqyawfmaf ngaq-euq naqduq-anr tiqjawr-iq maqya urler-a laer Jarlif tiqcanr boftaq laer dawq-eu dawq Sanqpaq Miqyaer ngaeqtaq. Aqjeq ghae mirnae maqya urler-eu nga. Arlawq, aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Manq Jarlif-anr gui nar, ngaq-euq naqduq-anr laer aer-eu teu canr, nuisar za-eu jawrduq-anr, nuisar of-eu jawrduq-anr laer boftaq-euq mae. ချမ်းသာထဲသို့, ငါ၏ချမ်းသာထဲသို့ laer aertaq-euq mae. Ngaq-euq nuisar ya-eu lafkhoer tiqjawr-iq maqya urlar laer aertaq-euq mae. Noeqshaq lar paq ghae mae. Guvlar paq ghae mae. Miqyaer-euq nuisar of-eu jawrduq-anr tiqjawr-iq maqya urler-eu tsawrhaq noeqshaq duidui lar paq ghae mae. Iqnan aryamq jav ngae nuima cawvlar paq ghae duidui mae. Miqyaer-euq naqduq-anr maqya urler-eu tsawrhaq. Heugar Heqbyaer yawhuiq 4 yawzaq 4-anr gui ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq shifnan garkawv heulof-aer aertaq jeq, tiqnan-anr nae kof nan-anr keuv yawqjeq navluf bae ghaq nar, shifnan ngae nan aqyawf ghaqnaq naq-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, Sanqpaq Miqyaer shifnan ngae nan ghaqnaq naq-euq Eqdiq yarkmr-anr naq-euq maqngeur-a. Arlawq, aqyawf nae ghaqnaq naq-euq jawrduq-anr aqduimaf-anr bi urlar mawf-eu mae. Aqyawf nae ghaqnaq naqler-euq jawrduq-eu canr aqduimaf-anr jir bi urlar, aqduimaf-anr jir nuisar ya lafkhoer ghaqnaq bi naq mawf-eu mae. Arlawq, nuisar za-eu jawrduq laer kur mae. Arlawq, nuisar of-eu jawrduq laer kur mae. Arlawq, jawrduq-eu canr Miqyaer nae ghaqnaq naqler-eu canr-aq. Arlawq, teu-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer jawrduq-eu canr aqduimaf-anr jir bi naqlar mawf-eu mae. Aqduimaf-anr jir bi urlar mawf-eu mae. Arlawq, heugar Jarlif-eu canr mir aertaq-a, aqyawfmaf ngaq-euq naqduq-anr tiqjawr-iq maqya urlar laer Jarlif tiqcanr heulof-aer aertaq jeq. Aqjeq ghae mirnae maqya urler nga. Aqduimaf tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Yawzaq 6-anr bae aqduimaf hawma. Yawbae ngae nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-euq tsawrhaq maqnarhaq-eu mirnae, aqyawfmaf maqya urler-eu khawf, ya urler-eu tsawrhaq tiqdeuq jawr-eu mirnae, Miqyaer nanpav tiqpov pav-euq mae. Miqyaer-euq nuisar za-eu jawrduq-anr, Miqyaer nae ghaqnaq naq-euq jawrduq-anr maqya urler-eu, maqya jawrler-eu khoer-aq, aqjeq mirnae maqya jawrler-eu nga laer ngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqcawq ter yagaq-euq deuq, aqcawq maeqhu nae yagaq-euq deuq, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqhageuf-eu mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqjan-eu mirnae, maqya urler-a. Arlawq, aerkhawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu mirnae, ya urler-eu tiqdeuq jawr mae laer aertaq mae. Arlawq, aqmeq. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu deuq-aq, Miqyaer-euq nuisar za-eu jawrduq-anr, nuisar of-eu jawrduq-anr, Miqyaer nae ghaqnaq naqler-euq khoertsanr ya urler-eu mae, ya naqler-eu mae. Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawbae nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-euq khawf, maqnarhaq geuf-eu deuq, maqjan-eu deuq maqya urler-eu khawf, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu arnan tiqdeuq jawr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nanpar tiqpov par par-euq mae laer boftaq mae. Arlawq, Sanqpaq Miqyaer nanpar tiqpov par par-euq mae. Nanpar khoer aqjox par nga laer aqduimaf par gui kar-eu. Yawzaq 7-anr heulof boftaq mae. Aryamq myanrlar ngae, Miqyaer Daqwir-anr ghoe-awr uqshoe boftaq-euq lof-aer, iqnan nawmaf aqyawf-euq dawq yagaq nar, nuima taqghanr laer aertaq-euq mae. Aqyawf nanpar, aqyawf nae partaq-euq arnan khoer-aq, iqnan mae laer aertaq mae lawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawbae maeq ghae-euq Yawbae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu deuq nae bimaeq-euq, maqngeur nar yawbae Yeqsur Kali nae bimaeq-euq maqjan lar. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq nae yawbae parbi maeq-euq tiqdeuq maqjan lar. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, nuima jirlar-euq mae. Aryamq heu ghawqmyanr mq parbi jav ma laer noeqcaev-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae Miqyaer-euq ghaqnaq naqduq-anr urlar-eu tiqdeuq par jawrlar-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nanpav parpar-euq mae laer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nuipav par-euq khoer-aq, aqgeu ngae nan nga laer ngeur nar, iqnan mae, iqnan mae. Aqmeq. Iqnan laer aer-eu garkawv ghae jeq aernaeq mawf mya. Sanqpaq Miqyaer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr iqnan bi hageuf mawf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq nuisar ya-eu jawrduq-anr urler gharduq iqnan jalar bidawv lar mawf-eu mae. Arlawq, iqnan aqduimaf mawf mirkhanq-anr aqkar nar 11 siq yaef nan-anr maer yadawv nga lawr taef. Maer yadawv-eu baqdanae yawqha tsawrmyanr anr nga lor laer ya haw-eu mae. Arlawq, yawqha tsawrmyanr maqanr nar maer miqyadawv-a. Yawqha tsawrmyanr laeq nga lor, maqboftaq nga lor laer par ya haw-eu mae. Arlawq, boftaq taq nar yadawv-eu mae. Boflaeq-awr nae marbof tef ghawq par laeq nar maqya dawv-a. Arlawq, khoerlof-aer dur mae. Arlawq, Miqyaer-euq nuisar ya-eu jawrduq-anr, Miqyaer nae ghaqnaq naq-euq jawrduq-anr ya urler aer-aq, maqawq-a. Aerkhawf yawawq mae. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer ngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan Yeqsur Kali-anr hageuf deuq-aq, Miqyaer-euq ghaqnaq naqduq-anr, Miqyaer-euq nuisar za-eu jawrduq-anr, Miqyaer-euq nuisar of-eu jawrduq-anr yajanr le mae. Aerkhawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqjan, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqhageuf-eu tsawrhaq, Miqyaer nae ghaqnaq naq-euq jawrduq-anr, Miqyaer-euq nuisar of-eu jawrduq-anr, Miqyaer-euq nuisar ya-eu jawrduq-anr maqya urler-a. Teumirnae iqnan garkawv heu tiqghaq lof dzawgeuf ma. Iqnan laer aer-eu aryamq-anr bae sharnoeq haw kar-euq. Daqwir-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Miqyaer dawq heulof-aer ngaeq-a jeq, Miqyaer nae nanpav pav taq-euq khoer-aq, iqnan mae laer aer mae. Arlawq, aqmeq. Tawrmar iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-euq nar, naqbawr taqpar ghanr jer, uqduq taqpar ghanr jer, nuima taqpar ghanr jer, Miqyaer nae nanpav pav-euq khoer-aq iqnan mae laer aer mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr iqnan yagaq nar, Yeqsur Kali jan-anr hageuf deuq-aq maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae, Yeqsur Kali jan-anr hageuf deuq-aq kakhof jeq-anr za mae laer yagaq-euq nar, yawkawr ma jan nae hageuf-awq. Aqmeq. Khoerlof-aer hageuf-eu deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Arlawq, teumirnae iqnan aqjox ghae deuq maqya urler-eu hawr-eu, aqjox ghae deuq ya urler-eu siqlar-eu mae. Arlawq, Miqyaer-euq nuisar ya-eu jawrduq-anr, Miqyaer-euq nuisar of-eu jawrduq-anr maqngeur nar-aq, Sanqpaq Miqyaer nae gar mrluiv-awr nae, tiqnan-anr nae khofnan-anr keuvni, mqbae mir bae bae-euq jeq nav mrluiv jir-awr, 7 nan 5 nan ghaqnaq naqler-euq jawrduq khoertsanr aqduimaf-anr bi naqlar mawf-eu mirnae, khoertsanr bi naqlar-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr noeqtmq luf mae. Khoergawr ghaqnaq naqler-eu gharduq, khoergawr jawrler-eu gharduq, khoergawr urler-eu gharduq-aq, Yeqsur Kali jan-anr hageuf-eu tiq hmq nae taef-aer za-eu mae nyir deuq-aq. Tiqjeq nirlar nae maqya nya, tiqjeq nae maqza nya nyir deuq-aq. Teumirnae iqnan garkawv kawv tafler heulof-aer jawrgeuf jeq pyeuf ma. Irsaqyar yawhuiq 55-anr bae aqjox boftaq nga laer ngeur nar, arlawq, Irsaqyar yawhuiq 55 yawzaq 6-anr, mawrnya-eu aryaq-anr Miqyaer-anr pov-awq laer aer mae. Arlawq, တွေ့နိုင်သည် ကာလတွင် ထာဝရဘုရားကို ရှာကြလော့။ Mawrnya-eu aryaq-anr Sanqpaq Miqyaer-anr pov-awq laer aer mae. Arlawq, mawrnya-eu aryamq iqnan mae nyir deuq. Maqpov mawrnya-eu aryamq tiqnan keuvle taef-a. Aqjeq mirnae ngar khoer-aer nga ngeur nar, Jarlif ghawqmya gar dzawgeuf haw ngae, arlawq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq huiq-eu zir laer aer-eu, ကျေးဇူးတော်ကာလ laer aer-eu jir ngaq nae-aq, Yeqsur Kali-anr jan mawf nya, Yeqsur Kali-anr hageuf mawf nya laer nae maqpar jav. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq deuq dawq Sanqpaq Yeqsur nae sheuqkhof jir shaw, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maqpar jawr. Aqjox jan nmr, aqjox hageuf nmr. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan mawf nya laer pov ngae maqpar hageuf nya mae, aryamq dzeur nar. Teumirnae iqnan-aq mawrnya-eu aryamq iqnan mae. Arlawq, khoernar nyiq canr tiq canr deuq maqpar-eu kar-euq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawzaq 2-anr heulof boftaq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawzaq 2-anr, nymq-mr-aq aryamq tsaq-eu mae. Iqnan-aq kakhof-eu arnan keuvle-euq mae laer boftaq-euq mae. Arlawq, aqmeq. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif-eu tsawrhaq heulof boftaq-euq mae. Arlawq, kakhof-eu arnan-aq iqnan mae laer, aryamq tsaq-eu iqnan mae laer, aqyuif nyir deuq-or, Yeqsur Kali jan-anr hageuf-eu aryamq tsaq duidui-aq iqnan mae. Arlawq, dzeurlar ngae Yeqsur Kali-euq garkawv miqter yagaq-euq gar nae Yeqsur Kali-anr maqjan ni maqhageuf ni daefzir cawv-ir-euq maqngeur nar-aq, yawqjeq yawqzanr tawqluf-eu maqngeur nar, ghawq yawqha nuinoeq nuilov daefluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-a siq. Arlawq, aerkhawf haeqgar mirnan huiqnan hawr-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq-awr Yeqsur Kali-anr janlar-euq tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer-euq ghaqnaq naqduq-anr ya urler-eu tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer-euq nuisar of-eu jawrduq-anr, nuisar za-eu jawrduq-anr ya urler-eu, ya jawrler-eu, ya naqler-eu tsawrhaq pyeuf mae. Arlawq, teumirnae gaq-eu nyir deuq-anr aryamq jav ngae heulof-aer ghaq bifmawf mya. Yawqghaq navluf nuima lafkhoer lavsav kar-eu. Sanqpaq Miqyaer nae nanpar par-euq arnan khoer-aq iqnan mae. Iqnan laer aernya aryamq-anr, Yeqsur Kali-anr maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar, jaqnanq gaq-aer nya mae de nyir deuq. Nishawq laer aer ghaq yawduq mqpar baw mae. Arlawq, iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq tov mae. Aqdui-anr jirjov par nishawq bif khof ma laer aernar, tiqyir maqbif khof-eu khawf jawr mae. Arlawq, nishawq-eu jeq janrnaeq nya laer aernar, tiqyir maqjanr naeq khawf jawr-eu mae. Arlawq, ghawqmyani puq hawmawr maqdui daef-ir lafkhoer, nishawq laer aer ghaq maqduq-a, yawduq maqbaw-a, maqnaer pyaq saqlaq maqteq tsaq-eu. Nishawq laer aer ghaq yawduq maqbaw-a. Arlawq, teumirnae iqnan-aq, kakhof-eu arnan, yawmuiq-eu arnan tiqnan pyeuf-eu mae. Iqnan-aq Miqyaer nae nanpar par taq-euq yawmuiq-eu arnan tiqnan pyeuf mae. Iqnan-aq Miqyaer-anr povmawr nya-eu arnan yawmuiq-eu tiqnan pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer nae ghaqnaq naq-euq jawrduq-anr, Miqyaer-euq nuisar za-eu jawrduq-anr, Miqyaer-euq nuisar of-eu jawrduq-anr ghaqnaq naqler mawf nar, jawrler mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan ya hageuf mae. Aqduimaf nae uqduq taqtaq-eu, aqduimaf nae dawqpae taqtaq-euq Jarlif dawqkawq uqdzan-aq, Miqyaer-euq ghaqnaq naq duq-anr ya naqler-eu deuq hawr-eu maqya naqler-eu deuq, ya naqler-eu deuq-aq Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf-eu baqdanae mae. Maqya naqler-eu deuq-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq khawf, Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq jamaeq khawf, maqjan mirnae, maqhageuf-eu mirnae mae. Arlawq, teumirnae iqnan garkawv heudeuq-anr aqduimaf tserpav birpav-awr nae, tiqghaq lof-aer aryamq jav ngae noeqcaev kar-eu, sharnoeq kar-eu, sharsawr kar-eu, laeqhmq kar-eu, lavsav kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-aer heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Iqnan ghaq yurgeuf-eu ghaqnaq-eu gar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.